Mālō ʻaupito. Kole ke u fakatapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Tama Pilinisi, Tuʻi-pele-hake. Tapu atu ki Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he Palēmia mālōlō. Fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he kelekele ʻeiki ni. Pea tala mo kāpui ka tā muʻa papa mo e motuʻa ni, ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni, ʻo hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi he malumalu ʻo e tēniti ʻi he ʻapi ko Likuʻalofa. Heʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou laveʻi. ʻOku ou tui ʻoku mou meaʻi ʻa e tuʻunga pea mo e ʻuhinga ʻo ʻetau ʻi heni. Ka u kole pē muʻa ki he fakafofonga pea mei Lavengamālie ke ne tataki kitautolu he lotu, pea ka hili ia, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua aoniu pea mo fakaleveleva ʻa hoʻo ʻAfio ʻi hoʻo pule ʻoku fai ʻi homau fonua. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku kei malu ai ʻa Tonga. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku monūʻia ai ʻa Tonga ʻi he maʻimoa ola ʻa e ʻuluaki homau hau, ʻo ne momoi ʻa Tonga, homau fonua, ki he pule pea mo e tokangaʻi ʻo Tonga ke fai pea mei ʻolunga. Tafetafemālie ai e tāpuaki ʻo e monūʻia ko ia ʻi he toʻu tangata kotoa pē ʻo monūʻia ai ʻi he lolotonga ni. ʻOku mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, ka ko e ʻOtua pau taha koe ke fai ha falala ki ai ʻi he fononga ʻoku mau fai ʻi taimi. Mau fakamālō, ko e ʻuhinga ko e fakalaumālie lelei ʻoku fai ki he Tama Pilinisi, Tuʻi-pele-hake, kae pehē ki he houʻeiki. Mau fakamālō atu fakalelei ʻoku fai ki he Palēmia mālōlō ʻoku ne ʻi heni ʻi he pō ko eni. Mau fakamālō atu ko e ʻuhinga ko e Palesiteni pea mo ʻene kōmiti ʻi he fokotuʻutuʻu ngāue pea mo e langa fonua, he maʻimoa Tupou ʻoku kei fai hono pukepuke. Mau fakamālō atu ke maʻu ha kau tangata loto tō, ko e ʻuhinga ko e fatongia ʻo e fonua. Mau kau fakataha eni ʻOtua pea mo e kau tangata mamahiʻi fonua ʻaneafi ʻi he maʻimoa ʻakapulu. Mau fiefia pea ʻoku fakalotolahi ʻenau tuʻu mai ke poupou ʻi he langa fonua pea mo e langa fatongia ʻi homau taimi. Mau fakamālō atu ko e ʻuhinga ko e Palesiteni pea mo ʻene kōmiti ʻi he fokotuʻutuʻu ʻo e pō ko eni, pea mo e toe fakakaukau ke fai e langa e vaka ni. Ko e ʻuhinga ko e talēniti naʻa ke foaki pea mo e toʻutupu ʻo Tonga. Ko ʻemau kole ʻOtua, ʻi he fakamalumalu foaki ivi, pea foaki maama. Palesiteni pea mo ʻene kōmiti ko e ʻuhinga ko e fokotuʻutuʻu ʻo e feʻauhi ʻo e taʻu ko eni. Mau ʻi heni pea mo e kau faiako, pea pehē ki he fānau vaʻinga, fakafofonga mai e ngaahi kalapu ʻakapulu ʻo Tonga ni. Mau kei falala pē ki he tataki ʻa hoʻo ʻAfio, he kuo pau ange ʻOtua, he ʻoku ke meaʻi ʻo aʻu ki ʻapongipongi. Mau kole ho Laumālie ke ke tataki pea ke fakamaama pea ke fakamalumalu ʻi he fokotuʻutuʻu ʻo e feʻauhi ʻo e taʻu ko eni, langa hake ai e talēniti ʻo e fānau. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu e toenga polokalama ko eni, mau fakaafeʻi ho Laumālie ke fakamalumalu pea ke tataki ʻa e feʻauhi ʻoku mau fai. Ko e lotu ʻoku fai he huafa ho ʻAlo ko Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakamālō kia Makataliuku, Toketā Tauʻaho ʻAhokovi, ʻi he lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e pō ko eni. Ko ia kuo talitali lelei kotoa pē kimoutolu he pō ko eni, kuo mou meʻa mai ke kamataʻi, ʻo hangē ko ia kuo mou meaʻi, ko e ʻuhinga foki ʻo ʻetau ʻi heni, ko hono launch ia, pe ko hono kamata ia, ke teuteu e feʻauhi ʻo e fakakalapu ʻa Tongatapu he ʻakapulu, ʻa ia ʻoku ʻamanaki fakaava ki he Tokonaki ʻo e uike kahaʻu. Meʻa ʻi heni e Tama Pilinisi, ʻi heni ai e Palēmia mālōlō, ʻi heni ai pea mo e kau tau fakafonua motuʻa, ʻOku ʻi heni ai mo e kau palesiteni, ʻoku ʻi heni ai e kau faiako, kau pule, pea mo e fānau vaʻinga ʻo e hako tupu e fonua. Ko ia ko e ʻamanaki ke tau fakaava ʻi he pō ko eni ʻa e teuteu kamata ʻo e vaʻinga. Ko ia, nounou pē ʻetau kiʻi polokalama ki he pō ni, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fanga kiʻi lea ʻe fai, ʻa ia ko e hili ko eni kuo ʻoange ia ki he palesiteni ko ia ʻo e kalapu ʻa e Tongatapu, ʻakapulu ko ia ʻa e Tongatapu Rugby Union, Kasi Fine, ke ne fai atu ha lea kiate kitautolu, ko hono kamata ke tau hoko atu, pea ʻi ai pē mo e kiʻi polokalama ke hoko atu ai. Ko ia, ʻi he pō ko eni, welcome to Likuʻalofa Beach Resort. Sit back, relax and enjoy. Talitali lelei ʻa Kasi, ke ne fakahoko atu ha lea. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke u tomuʻa fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea ʻoku tau lōnuku ai mo e ʻapi ko Likuʻalofa. Fakatapu heni ki he fakaafe fakalāngilangi, Pilinisi Tuʻi Pelehake. Fakatapu atu ki haʻa tauhi fonua. Fakatapu atu haʻa taulaʻeiki. Fakatapu atu heni ki he tangataʻeiki Palēmia mālōlō, ka ko e Palesiteni mālōlō ʻia Tongatapu, ʻa e TRU. Fakatapu atu ki he CEO ʻo e ʻakapulu, pehē ki he CEO ʻo e MIA. Fakatapu atu ki he kau faiako, kau pule, kau vaʻinga, pea pehē ki he fakatapu mavahe ki heʻetau fānau fefine ʻoku nau kau mo tautolu, he ʻoku ʻi ai mo e timi fefine, ʻoku ʻikai ko e tangata pē. Fakatapu heni kia Fakahauvalu, pea mo e kau ʻIkale Tahi Tutuku. ʻOfa lahi atu kimoutolu. Fakatapu atu ki ha taha ʻoku tonu ke aʻu atu e fakatapu. Tangata mo e motuʻa ni, fai ki tuʻa mamaʻo. Fai pē muʻa ha kiʻi lea talitali ʻi he pō ko eni, mo e kiʻi polokalama foʻou kuo fokotuʻutuʻu ke tau langa ai e ʻakapulu. Mei he motuʻa ni ʻoku ou fakafofongaʻi atu Palesiteni e ʻakapulu Tongatapu. Fiefia mo e loto hounga moʻoni ʻeku talitali fiefia moutolu. Fakamoleki ho taimi, Pilinisi Tuʻi Pelehake, ka ke meʻa mai ke kamata e polokalama. Pea pehē ki he kau ʻIkale Tahi Tutuku, pehē ki he kau faiako, kau kapiteni, pehē ki he kau fakafofonga, pehē ki he kau tamaiki fefine. Mei he motuʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fakamālōʻia ʻaki hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai. Fakamolemole pē ko e motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke fuʻu poto ʻa e lea, ka ʻoku ou tuʻu pē ʻo fai fatongia. Meiate au, heʻikai ke fuʻu lōloa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Fiemaʻu kau ʻIkale Tahi ʻoku ou kole atu, mou tuʻu mai muʻa ke tau tuʻu fakataha mo au. ʻOua te mou hanga liʻaki au, he ko e taha pē au ʻo e tākanga. Ngaahi kalapu, mou fakamolemole, mou tuʻu mai muʻa, he ko eni ʻoku tau fokotuʻutuʻu e meʻa foʻou ke fakalele ʻaki ʻetau ʻakapulu. Fiemaʻu hoʻomou tokoni, fiemaʻu hoʻomou poupou, ke mou tuʻu fakataha mai muʻa mo e motuʻa ni. ʻIkai ke u lava fai toko taha e fatongia ni, kapau he ʻikai ke mou tuʻu mai. Ko e fakaʻofa e fonua. Mou ʻilo pē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ʻakapulu. He ʻikai ke u lea au ki ai, he ʻoku mou ʻosi ʻilo e meʻa kotoa. Ko ʻeku kole pē ʻaku, tuʻu mai muʻa ke tau tuʻu fakataha mo au. ʻOfa atu kia moutolu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Tau toe kiʻi pasipasi mei muʻa. ʻI he konga ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaafe atu ki he ngaahi timi kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Kapau ʻoku ʻi hena homou kapiteni homou ngaahi timi, ʻoku ʻi hena e faiako, mou tuʻu mai muʻa, koeʻuhi ke fai ange hano pasipasiʻi kimoutolu, mo tau teuteu, mahino pē kitautolu, ko ʻetau kamata ia ki he taʻu ni. Ko ia, ʻoku ou kole atu ki he ngaahi timi kotoa pē ʻoku ʻi heni, pea ʻe tuku ia kia ʻĒpeli ke ne hanga ʻo fakakakato atu e tafaʻaki ko ia mo kimoutolu. Pea ka hili ia ʻe hoko atu ai pē pea mo hono fakamatalaʻi ʻo e ngaahi tafaʻaki finance ko ia ʻe hoko atu ko eni. Kātaki fakamolemole, ko e kole atu. Ngaahi timi kotoa pē ʻoku ʻi heni, tuʻu mai hamou tokoua fakafofonga mai homou timi. Kapau ʻoku ʻi hena e kau kapiteni, ʻoku ʻi hena e kau faiako, pe ko hamou tokoua te ne ala fakafofonga mai. Kolomotuʻa? Kolomotuʻa? Malisi? Malisi? Fasi-Maʻufanga? Kolomotuʻa, Fasi-Malisi foki ʻoku kei pukepuke ʻa e ipu ko ia feʻauhi pea mei he taʻu kuo hili ange. ʻOku ʻi he Malisi ia. Mou kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. Fasi-Maʻufanga? Ko e ua foki feʻauhi ko Sipateni. Sipateni? Lavengamālie, mo e ngaahi timi pē ʻoku ʻi hena, mou kātaki ʻo lava mai. Hihifo? Mou kiʻi taha mai ke meʻa atu e matanga ko e ngaahi. Ko e polokalama foki ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi muʻa ni foki ʻoku hangē pē ha polokalama feohi fiefia. ʻE teuteu e kamata ʻo e toʻu vaʻinga ʻo e 2025. Pea ko e ngaahi kalapu eni ʻoku mahino he taimi ni kuo nau lēsisita. Koeʻuhi ke kiʻi fakaongo atu pē ki he ngaahi kalapu ʻoku toe. Ko e kalapu pē eni ʻe 11 kuo ʻosi lēsisita he taimi ni. Fiemaʻu ia ke ʻalu ʻo 16, 20 e ngaahi kalapu. Ke ʻuhinga ke mahino ʻoku tau poupou ki he feʻauhi ko ena Tongatapu. Ka ko e ngaahi kalapu ena ʻoku mou meʻa mai pē ki ai, kapau ʻoku mou meʻa mai ki ai, ui atu pē heʻetau MC. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku nau fai manava kavakava ʻi hono fai ʻetau vaʻinga. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi e tuʻunga lolotonga ʻoku ʻi ai ʻetau ʻakapulu, ʻo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e palesiteni, tokoni palesiteni ʻo e Tongatapu, Kasi. ʻIkai ke ne toe fie fakahohaʻa, ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku fai ʻa e fiefia lahi ke fakamālō kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou tuʻu mai ʻo fai ʻetau vaʻinga mo ʻetau fakaʻamu. Ko e hā ha meʻa te lava ke hakeakiʻi ai. Kau foki e kiʻi polokalama ʻo e pō ni ʻi he foʻou. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai ʻa e kiʻi polokalama ke launch ʻo e fakaava e toʻu ʻakapulu taʻu ko eni. ʻOku fai fiefia ke talitali kimoutolu, siʻi ngaahi fakafofonga mo e ngaahi kalapu. Tau kiʻi pasipasi ki ai. ʻOku kiʻi ʻunu mai ke kiʻi ʻamu tā, mo kiʻi pupu mai ki loto, ē. ʻOku kiʻi tahataha mai ki loto. ʻIo. Ko e sekelitali ʻa e Tongatapu ke ne kiʻi Fakatapu pē ki he fakalāngilangi ʻo e pō ni. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae fakafeʻiloaki atu e polokalama ko eni naʻe, ko e motuʻa ni naʻe tonu ke ne fakahokohoko, naʻa ne maʻu pau e ngaahi timi ko ē fakahokohoko he taʻu kuo ʻosi. Ka u kole fakamolemole atu. Ka u tuku pē ke tau fakaʻilongaʻi makehe ʻa e polokalama fakafeʻiloaki ʻetau ngaahi timi ko ē ki he taʻu ni. Ko e taʻu kuo ʻosi fakalāngilangi. Ko e hau he taʻu kuo ʻosi ko e timi ʻa e Malisi. Kole pē ki he Malisi ke tau. Naʻa na fainolo mo e timi ʻa e Haʻateihi ʻo Spartan. Ko e timi, ko e fika ua ia. Ko e tolu, ko e hau mālōlō, hau ia he taʻu atu, Ko e kole fakamolemole atu. Ko e timi ʻa e 28, ko e timi ʻa e kau ako tutuku mei Liahona. Timi, ko e kakato e timi ʻe valu ko ē he, naʻe ʻi ai foki pea mo e bottom eight. ʻA ia ko e hau ko ē he bottom eight, ko e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Hoko mai pē ʻa Vaini. Ko e timi ʻa e Toa ko Maʻafu. Hoko mai pē timi ʻa Havelu. Kolofoʻou. Naʻe ʻi ai foki mo e timi ʻa Sopu Falangilangi, naʻe ʻi ai timi ʻa Sopu, ko nautolu naʻe fika fitu ʻi he bottom eight. ʻIa ko e timi ʻa Houmakelikao, naʻe ʻi he mui mai ʻa ko e feʻauhi ko e bottom eight. ʻOku toe kau mai pē mo Houmakelikao he taʻu ni. ʻIa ko e anga ia ʻa e fakatuʻutuʻunga ko e Falangilangi ki he ngaahi timi tangata. ʻIkai ke u lave ki he timi fefine, mahalo kuo ʻosi manai ʻosi mahino pē. Ka ko e tuʻu ia ko e ngaahi timi tangata. Ka ʻoku ou kole pē kapau ʻoku ʻi ai ha timi foʻou ʻe kau mai heni, ke fakahoko mai ke ʻilo, pea mavahe ake ki he tafaʻaki ke ʻilo ke meʻa atu e Falangilangi, ko e timi foʻou ia ʻoku kau mai ki he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Naʻe pehē ʻoku ʻi ai ha fakafofonga timi ʻa Lavengamālie, kapau ʻoku ʻi ai, fakahoko mai. Ko ia, ko ia. Lavengamālie, mālō Lavengamālie. ʻOku ʻi ai ha timi foʻou ʻe taha? Mau fakaʻamu pē Lavengamālie, ʻikai toe tatau eni mo e palopalema ʻo e taʻu kuo ʻosi ke mou lēsisita mai pea ʻosi pea mou holomui mei he feʻauhi. ʻAi. Houma, ʻio, lava hake pē ki ai, ʻio. Ka tau pasipasi mai ki he timi ʻa Houma, kau mai mo Houma he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Fakamālō lahi. Ko e hau ko ē he taʻu kuo ʻosi he feʻauhi ʻa e kakai fefine ko e timi ʻa Kolofoʻou. Laione Kolofoʻou. ʻIo. Hoko mai ai pē, ʻoku ʻikai ke maʻu pau he feʻauhi ko ena moutolu pe ko hai naʻa, ʻoku ou tui pē ko e timi ʻa Kolomotuʻa. Ua Kolomotuʻa, Havelu pea mo Hihifo, ko e top four ia. Kapau mou kau mai pē, mou meʻa hake ke ʻo fakakakato mai. Kapau ʻoku ʻi ai ha timi foʻou, e timi fefine, fakahoko mai pē. Fēfē timi ʻa e Tau Maluʻi Fonua. Ko ia. Fakamālō lahi atu, Falangilangi, kae ʻumaʻā e Palēmia Mālōlō, kau ʻIkale Tahi Tutuku. Ko e ʻuhinga pē ʻo ʻetau ʻi heni. Pea ko e, naʻa mau feinga pē ke fai ha kiʻi fakakaukau ke fakamahuʻingaʻi. Ke tau ʻalu ʻaki ha lēvolo ʻe taha, ʻosi tau ō mai pē ʻo feʻauhi pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hā koā ʻetau meʻa ʻoku fai. Tau haʻu pē pea tau tuku pē ʻa tautolu. Fai mo e feinga ʻe toki lave atu ki muʻa e kau tangata ke feinga ke hiki ʻetau pale. Tau anga maheni ko e 10,000 pea fai fakakaukau ke hiki ia liunga tolu, liunga fā ki ʻolunga ʻaupito. Ka ko e fakakaukau e efiafi ni, ʻomai e, ko e koloa mahuʻinga eni ʻoku tau maʻu. Ha faʻahinga falukunga kakai pē, ka ko e koloa mahuʻinga ko hono kakai. ʻUhinga ʻetau kōmiti, ʻuhinga ʻetau ʻIkale Tutuku, koeʻuhi ko e niʻihi ko eni. Pea ko ʻetau lotu ia. Kau e ʻEiki heʻetau feinga ʻoku fai koeʻuhi ko e kahaʻu, pea mo e talēniti mo e maʻimoa ko eni ʻoku ʻomai. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku fakaleveleva he meʻa kotoa pē he māmani ʻoku mau ʻi ai. Kuo meʻa heni houʻeiki, pea kuo meʻa heni mo haʻa matāpule. Pea ʻoku ʻi heni e kau vaʻinga tutuku, siʻi kau vaʻinga lolotonga, siʻi kau faiako, pea mo ʻemau kōmiti ʻakapulu he efiafi ko eni, ke fai hano toe saupulu e ngāue ʻoku mau fai he fonua ko eni, ko e siofaki e kahaʻu e maʻimoa ʻakapulu he homau fonua. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua he efiafi ko eni, he faingamālie kotoa pē ʻoku ke ʻomai. Mau lotu pē ki he ʻAfiona, ke ke kei ʻomai pē ha ivi mo ha kelesi, ke fai hono fakamalumalu mo tataki e ngāue ʻoku mau fai ʻi he fonua ko eni. Mau lotu pē ki he ʻAfiona ʻEiki, ko e meʻatokoni ē kuo teuteu ʻe he kōmiti ʻakapulu ke fakahoungaʻaki, pea mo talitali ʻaki siʻi meʻa maʻa houʻeiki mo haʻa matāpule, kae ʻumaʻā kimautolu ʻoku mau lele mai ke fakakakato e fatongia he efiafi ko eni. Ka ʻilo ai ʻa houʻeiki pea tō ʻinasi ai e lauvale e fonua, mau lotu pē ki he ʻAfiona ke ke fakamolemole, ʻomai ai ha ivi mo ha mālohi ke fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku toe ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Lolohea. Lava hono tāpuaki ʻetau meʻatokoni ʻo e efiafi ko eni. Hangē ko e lau ko ē meʻa, ko e kiʻi taha eni ki piliote ko ē ʻoku tau tali ki ai. Ko ia ʻoku kole atu pē ki he tēpile ko eni ʻa e tamaiki fefine ko eni, fānau fefine. Tuku pē ke fakakakato mai. Ke nau taki ʻa e tau tēpile, pea ka hili ia, pea ʻilo atu ai pē mo e lava atu ai pē e meʻa ko ē ke hoko atu. Kau taufafonua motuʻa, nau hokohoko atu ai pē ai, pea tau lava kotoa atu ai pē ki he tēpile, ko hai ʻe lava ki ai, kole atu. Manatuʻi pē ko e ʻosi ʻa e, ko e lolotonga e kai, ʻe ʻi ai e ngaahi polokalama ʻe ʻoatu ai, ko e ngaahi lea. Mo e fakakakato, ʻoku ʻi ai ko e lea tāpuni ʻo e efiafi ko eni, ʻe fai ia pea mei he kau ʻakapulu tutuku, fakakakato atu ia ʻe Soakai Motuʻapuaka. Kae kehe, ko e taimi ni, ko e tēpile ʻilo ke maʻu ia he taimi ni. Mou kamata hake. Mou lolotonga meʻa mai ki he fakamafola makehe ʻo e efiafi ni. ʻE hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e polokalama ʻo e efiafi ni, ko e polokalama fakafeohi, polokalama fakafiefia ia. Ko e fakaʻosinga uike ni, ko e ipu ia ʻa e pataloni ʻa Kolomotuʻa mo Hihifo. Ko e uike kahaʻu leva, ko e kamata ia ʻo e toʻu vaʻinga ʻo e 2025. Pea ʻoku pehē pē mei he kōmiti ʻoku kei fokotuʻutuʻu pē ʻetau polokalama ki he fakaava, ki he Tokonaki ko ia uike kahaʻu, ʻa ia ko e Tokonaki 5, Tokonaki ʻaho 5 ʻo ʻEpeleli. Kei feinga ke fakamāopoopo e polokalama, koeʻuhi ʻoku mahino pē ʻoku kei faingamālie pē lēsisita, kei ʻoku ʻi ai pē ngaahi kalapu teʻeki ai ke nau lēsisita. Ka ko ʻene māopoopo pē, ʻe toki tukuange mai leva ʻa e draw, he ko e fokotuʻutuʻu ko ē ki he ngaahi vaʻinga. ʻIkai ke ngata pē he Tokonaki ʻuluaki, ka ko e hokohoko atu e ngaahi feʻau, ngaahi takai, ʻo aʻu ki heʻene ngaahi takai fakaʻosi, kae mahino e ngaahi timi ko ē te nau hū ki he kuata fainolo, ko e semi fainolo, pea mo e fainolo ko ia feʻauhi, ʻo hangē pē ko ʻetau anga maheni pē ki ai ʻi he ngaahi feʻauhi ko ia ʻa e ʻakapulu. Ko ia ʻoku ʻi ai pē fakaʻamu ʻoku tau kau fakataha pē he fakamafola ʻo e efiafi ni. Mahino pē ʻa e natula ʻo e fakamafola ia, ko e fakafeohi fakafiefia ʻi he efiafi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e hono ngaahi nāunau. Ko e houa maʻu meʻatokoni, houa ʻilo, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he efiafi ni. ʻI heʻetau polokalama, meʻa heni ko e fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, hangē ko ē naʻa tau lave ki ai, ko e Tama Pilinisi Tuʻipelehake. Ko e fakalāngilangi ia e polokalama ʻo e efiafi ni mo e kātoanga ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi heni pea mo e sea, pea pehē foki ki he CEO ʻo e ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, TRU. ʻOku ʻi heni pē pea mo e kōmiti ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu. ʻOku toe mai heʻetau polokalama ko e tuʻu ko ē he taimi ni ko e houa ʻilo eni ia. Houa ʻilo eni kuo fakaava e tēpile meʻatokoni ke ʻinasi ai ʻa kinautolu e kau fakaafe ʻoku nau meʻa heni he efiafi ni. Pea ʻe ʻi ai leva ʻa e polokalama. ʻE ʻi ai e polokalama ʻe toki fakahokohoko atu pē mo ia ʻi he lolotonga ko eni e houa ʻilo. ʻE ʻi ai e polokalama ai, ko e vakai hifo ki he polokalama ko e fakaʻosi, pe ko e lotu tuku mo e kelesi ko e taimi folau. Ko e ʻasi heʻetau polokalama. Ka ko e kiʻi vakavakai holo eni, teʻeki ai ke ʻasi ʻa e taimi folau heni. Mahalo pē naʻa toki ʻi ai ʻi heni. Ka ko e, ʻe toki mahino pē mei ai ʻa e fakakakato ko ia ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Mahalo ko e polokalama ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni mei Likuʻalofa. Fakamafola hangatonu ia ʻi heni. 87.5 FM, pea mo ʻetau live stream ʻe Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Pea hangē pē ko ia kuo mou meʻa mai ki ai, ʻetau fakamafola makehe ʻo e efiafi ni. Mahino pē ʻoku kiʻi māʻuloloa e polokalama ia. Ko e houa ʻilo ia ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Pea toki fai leva hano fakamāʻopoʻopo e polokalama. ʻOku ou tui pē ko e faingamālie ko eni, kapau ʻoku ʻi ai pē haʻatau ngaahi pōpoaki fakavavevave ʻatautolu ia mei heʻetau studio Vikilani House, ʻe faingamālie ia ke kiʻi lelelele atu ia mo fakaongoongo ai pē ki haʻatau hoko atu ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Ka ʻoku kei lele pē ʻetau polokalama heʻetau Facebook. Ka koeʻuhi pē ko ʻetau letiō, kapau ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi fanongonongo fakavavevave mo ha ngaahi pōpoaki, ʻe kiʻi lele atu ia. Tau talitali ai pē ki he ʻi ai ha ngaahi polokalama ʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau fakamafola ʻo e efiafi ni. Mālō. ʻOku ou tui pē kuo Ko ia. mou tofiʻa, pea kuo mou aʻu kotoa pē ki he tēpile. ʻO, mahalo pē ko eni kuo te tau hoko atu. Ko ʻetau MC pē eni ko Kelepi Talamai. Ko e meʻa kotoa pē, fekauʻaki pē mo e kau ʻaʻahi mo e kau niʻihi kotoa pē naʻe ʻoatu e ngaahi tohi fakaafe kiate kimoutolu. ʻE ʻi heni ai ʻa e tauhi paʻanga ko ia ʻa e Tongatapu, pea pehē foki ki he tokotaha ʻoku ne hanga ʻo sponsor ʻa e pō ni, ʻEpeli Taione, ke fakakakato ʻa e polokalama kiate kimoutolu. Holo pē hoʻo meʻa, tama pisinisi. Kae tuku pē ke fakakakato atu e fanga kiʻi polokalama ni. Pea ka hili ia ʻa e ongo lea ko eni ʻe ua ko eni ʻe fai atu pea meia Setefano Fifita, ko e tauhi paʻanga, pea pehē kia ʻEpeli, ko e mēmipa ʻo e kōmiti. ʻE ʻatā pē ke fai ha ngaahi lea. ʻE fakaʻatā atu pē ki ha lea ʻoku fie fakahoko, pea ko e lea tāpuni ʻe toki fakakakato ia pea mei he kau tau fakafonua motuʻa, hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, ʻe fakakakato atu ia ʻe Soakai Motuʻa Puaka. Ko ia, ʻi he taimi ni, tau talitali ʻa Setefano ki he matātahi, Beach of Love, Likuʻalofa, ke ne fakakakato atu ʻetau polokalama. Mālō. ʻIo, kole fakamolemole atu. Tuku e faingamālie ko eni ke fakakakato atu e fatongia kuo vaheʻi mai ki he motuʻa ni. Tama Tuʻi Pelehake, ʻoku ou kole fakamolemole atu ke hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ni. Hangē pē ko e fakataulama kuo fai ʻe he MC he efiafi ni, ko e motuʻa ni ʻoku tuku mai fatongia ke tokangaʻi e ngaahi meʻa fakapaʻanga ʻa e kōmiti ʻa e Tongatapu ʻi he taʻu ni. Pea ʻoku ou tui pē foki mou laveʻi kotoa pē ko e fokotuʻutuʻu ko eni ʻa e konisitūtone ʻa e ʻakapulu, ʻoku fakataʻu fā ʻa e ngaahi kōmiti kotoa pē ʻoku nau fakalele ʻa e feʻauhi ʻa Tongatapu. Ko e kōmiti ko eni ʻoku kau ki ai e motuʻa ni mo kimautolu ko eni ʻoku mau fakalele feʻauhi, naʻa mau kamata he taʻu kuo ʻosi, pea toe hoko mai ki he taʻu ni. Pea ko e taʻu kuo ʻosi, naʻa mau kamata ai mo ʻemau kōmiti mo e ngaahi ngāue, naʻe pau pē ke mau fetaulaki mo e faingataʻa. Pau pē ke pehē. Ko e taʻu ni, naʻe ikuna e ngaahi fatongia e taʻu kakato kuo ʻosi, pea hangē ko ia naʻe fakahoko atu ʻe he sekelitali, ʻa e ngaahi timi mo e fakahokohoko, maʻu e pale. Ka ko e taʻu ni, naʻe kamata leva e kōmiti e taʻu ni ke fai e ngāue ko e tukituki holo ha ngaahi matapā ke tokoni mai, ke langa hake ʻa e maʻimoa ʻakapulu ki ha toe tuʻunga ʻoku toe lelei ange. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi kotoa pē, moutolu hena kau tangataʻeiki ʻi Kaletahi, Tutuku, Motuʻa, kuo senituli ʻa e feʻauhi ʻakapulu ʻi hotau fonua ni. Pea kotoa e ngaahi feʻauhi ʻakapulu kimui ni mai naʻe toki tānaki mai pē. Ka ko e ʻakapulu ʻa eni ko eni ʻoku loto hoko atu he kōmiti ko eni, kuo ʻosi aʻu ʻa e senituli he taʻu 2022 ʻa e feʻauhi ni. Ko e taʻu ni ne mau ngāue kōmiti ʻo fakakaukau ke tukituki holo mo e kolekole ha founga ke toe langa hake e kōmiti mo ʻene fakalele ʻa e feʻauhi ʻakapulu hotau fonua ni. Pea ko e lea ia ʻi hotau kuonga ni, ʻoku lea pē paʻanga. Ka ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻui. Ko e fakafetaʻi ko e taʻu ni naʻa mau kamata ʻaki pea mau fakalea holo ki he kau ʻi Kaletahi, Tutuku, Motuʻa. Matuʻotuʻa ange pea mo ʻemau kole. Homou tokoni mo homou poupou ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi. Pea naʻe ʻuava mai e matapā ʻoku ʻi ai ʻa e kau ʻi Kaletahi, Tutuku. ʻOku ui pē ko e kau young ex ʻi Kaletahi. Pea naʻe maʻu ai e ongo ʻāngelo ʻe ua ko eni. Ko e Gustav Tonga, pea tokoni ki ai ʻa ʻEpeli Taione. Pea meʻa mālie naʻa nau tukituki holo ʻo maʻu e faingamālie ko eni, fai tokoni. Ko e efiafi ni, mo hono host ʻetau kātoanga he efiafi ni, naʻe fai kotoa ia mei he ngāue ʻa e ongo tangata ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e hoa ngāue, nau fengāueʻaki, ngaahi kautaha. Nau tokoni mai, pea ʻoku ʻi heni mo e kau fakafofonga, kau Siaina, e kautaha ko e Saino, ʻa ia ko e tokoni lahi ia. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ou fie fakahoko atu pē, ʻoku fiefia ʻaupito ʻoku ʻi heni ʻa e tokoni CEO ʻa e Potungāue Sipoti Fakalotofonua, ʻOnetoto ʻAnisi. Pea kuo maʻu mai ʻa e tokoni ʻa e Potungāue ko eni, Potungāue ʻoku ne tokangaʻi e sipoti ʻa e fonua ni, ʻa e tokoni lahi, ʻe tokoni ke fakalele ʻa e tau feʻauhi he taʻu ni. Fakafofonga atu ai fakamālō ʻOnetoto pea ki he CEO mo e Potungāue tokoni lahi. ʻE hangē pē ko ʻeku fakalea ʻa e ongo tangata ko eni, ʻoku ʻikai ke foʻou kia kimoutolu, ʻe fakafofongaʻi e fonua ni he vaʻinga ʻakapulu, timi ʻa Kaletahi, ʻa Gustav Tonga, pehē kia ʻEpeli Taione. ʻO lava ai ke totongi ʻa e fakamole hono kotoa ʻo e tau ouau ko eni ʻo e efiafi ni. Kau fakataha ki ai mo e fie fakahoko atu pē heni. Ko e pale ko eni ʻo e feʻauhi ko ē ʻa Tongatapu he taʻu ni, kuo fai e ngāue lahi ki ai e ongo tangata ko eni, pea kuo ʻosi mahino, ko e tau pale, ʻe tau hiki mei he meʻa ko ē naʻa tau nofo holo ai, he pale ʻoku tuʻunga māʻolunga ʻaupito, ko e paʻanga ʻe 50,000. Pea ʻe toki fakahokohoko ʻi fai toenga ngaahi pale, ka ʻoku ou fie fakahoko atu. Ko e ʻakapulu, ʻi he fakahoa mo e fakalea ʻi he ngaahi kalapu ni ko e tōʻonga moʻui. Ka ko hono moʻoni, ko ia ko e maʻuʻanga paʻanga ia ʻa e ngaahi fāmili, ko e hako tupu hotau fonua ni. ʻE hangē pē ko ʻeku fakalea ʻanenai, kuonga ʻoku tau fononga ai ʻoku lea pē paʻanga. Ka ʻikai ʻi ai ha paʻanga, ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻe lava. Ka fakafetaʻi ko e tuʻunga pē ʻoku tonu ke tau hiki ki ai e feʻauhi ko eni. Neongo e feʻauhi ʻa e Tongatapu, ka hangē ko ʻeku fakalea ʻanenai, kuo ʻosi aʻu ʻo senituli ʻa e feʻauhi ni. ʻOku fiemaʻu ke fakahoko, ke hiki hake ki ha tuʻunga ʻoku taʻe māʻolunga ange. ʻOku fakafofonga atu ai e fakamālō lahi ki he ngaahi tokoni kotoa pē mei sponsor kuo aʻu mai, ʻo hangē ko ʻeku fakalea ʻanenai, kia ʻOnetoto ʻAnisi pea mo e CEO e Potungāue Fakalotofonua e Puleʻanga, Potungāue Tokoni kuo aʻutaki mai, pea kuo ʻosi fakahū ia ki he ʻakauni ʻa e kalapu. Paʻanga ʻe 45,000. Fale ʻa ko eni naʻe fai ʻanenai fekauʻaki mo e pale ʻo e taʻu ni, ʻio kuo ʻosi mahino ia, teuteu e pale ʻo e taʻu ni, pale ʻuluaki, paʻanga 50,000. ʻOku mahuʻinga ke teuteu lelei e ngaahi timi hono kotoa pē ki ai. Hono fakakātoa, ʻoku fakafofonga atu fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tokonia. Pehē ki he kau ʻIkale Takituku, mou tuʻu mai ko e hoko ko e paletuʻa ki heʻetau feʻauhi ni. Fakafiefia foki ʻoku ʻi heni e ʻIkale Takituku ʻo Thomas Lovo. ʻIa ʻoku kātaki Thomas ʻo kiʻi meʻa hake. ʻOku pasipasi ʻa Thomas. Ka ko hono fakakātoa pē ia ʻe fakafofonga atu e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa fakapaʻanga ke fakahoko atu ʻa e feʻauhi ʻo e taʻu ni. ʻE leva ai ka tau atu, mālō. Mālō ʻaupito Setefano. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai he pō ni, ko e ongo ʻāngelo ko eni ʻoku na fua e kanongatāmaki ʻo e pō ko eni, tau fakafetaʻi kotoa pē, tau maʻu ha kakai ʻoku mafulahi, nau fai hono fua ʻo ʻetau kiʻi tēpile ʻo e pō, ʻo e efiafi ko eni. Ko ia ʻoku ʻEpeli pea pehē kia Gustaf, fakamālō atu. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoange ia kia ʻEpeli ke ne fakakakato atu, taha ia e ongo sponsor ʻo e pō ni, ke na fai mai ha kiʻi lea, pea ka ʻosi e lea ʻa ʻEpeli, ʻoku ʻatā leva ʻa e maika ki ha taha te ne fie fai ha lea, ʻe ʻatā atu ia kiate koe ke hoko atu he pō ni. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻAfio Taʻehāmai. Fakatapu ki he Kelekele ʻEiki ʻo ʻAvea, Tama Pilinisi Kalauni, Motuʻa Puaka mo Houʻeiki. CEO e ʻAkapulu ʻIunioni ʻa Tonga, fakafofongaʻi mai e Sea, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. Palēmia mālōlō, ʻoatu e ʻofa makehe kia Motuʻa Puaka kae ʻumaʻā Fakahau Valu, ʻIkale Tahi Tutuku. Palesiteni pea mo e Sekelitali ʻo e Tongatapu, kae ʻumaʻā e Timi Fefine, kau fakamaau, ʻoku ʻoatu ʻa e, fakafofongaʻi atu e Tongatapu ʻa e ʻofa makehe kia kimoutolu. Ko e pō ni, ʻoku ʻikai ko ha toe meʻa, ko e fatongia pē eni ia kuo pau ke fai. Mautolu ko ena e kau ʻIkale Tahi Tutuku, mahalo ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku tonu ke mau fai, ko e poupou pē. ʻOku ʻoatu ʻa e ʻofa kia kimoutolu kotoa. Ko e mahalo mou ʻosi meaʻi pē ko hotau kiʻi fonua taimi ni, tau vave pē ke tuhu holo. ʻOku ʻi ai e tala e ʻapi ni. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo palani, Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo solution ki he palopalema ʻoku hoko ʻi ʻAkapulu. ʻOku ou kole atu, kiʻi fakalongolongo pē. ʻOku ʻi ai e ʻofa atu ki he CEO kae ʻumaʻā ʻa e sea ʻo e ʻAkapulu ʻIunioni ʻa Tonga. Mau vave pē ke mau tuhu. Mau vave pē ke mau lea. Ka ʻoku ʻikai, ko e palopalema ʻa e ʻAkapulu, fakamāmani lahi. Ko e kiʻi motuʻa ni, taʻu 1996, 97, ko e fuofua kalapu palofesinale ʻi māmani he ʻAkapulu, ʻosi e World Cup ʻi he 1995, ko e kalapu ko Newcastle Falcons. Naʻá ku sio tonu he transition ko ia mei he ʻamatua ki he palofesinale. Kau faama, kau toketā, kau loea. Nau tōmui kotoa, ngaahi meʻa pē ko eni ʻoku tau anga ki ai. Ko e palopalema lahi ʻa e ʻAkapulu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko kimoutolu, mo au, mo e ʻAkapulu ʻIunioni. Ko e palopalema, pe te tau tali fakakakū ʻa e pole ʻo e palofesinale ʻo e ʻAkapulu. 1995, 1997, tali ʻe ʻAsenitiina ʻosi e taʻu ʻe 10. Tali ʻe Georgia ʻosi e taʻu ʻe 13. Tali ʻe Fisi ʻosi e taʻu ʻe 17. Pea ko e pole ko ia, ʻoku fakamole. Mau ʻosi meaʻi pē he palēmia mālōlō. Naʻa mau fetakai mai he ngaahi taʻu lahi. Tali ʻe Fisi. ʻUhinga Haʻamoa, ʻuhinga Tonga. Pea ʻoku tau sio pē ki ai he ʻaho ni. Tau vave pē ke tau tuhu he foʻi ʻa e ʻIkale, tau vave pē ke tau tuhu. Tala ʻoku hā, ʻikai. Ko e palopalema ʻo e ʻAkapulu he fonua ni, ʻoku kamata ia kitautolu. Ko e kiʻi tala fakatātā pē eni ʻo e ʻAkapulu, ko e kiʻi leka taʻu 6 ʻo aʻu ki heʻene taʻu 19 ʻi he fonua ni. Pea tau ʻita, he lava atu e taʻu 20, ʻo tau mo Nuʻusila, taʻu 20 pē mo nautolu. Ko e stats ko ia, ko e kiʻi leka Tonga, tau ʻe 35 ki he 40 competitive, mei he taʻu 6 ki he 19. Kiʻi leka Nuʻusila, foʻi tau ʻe 100 ki he 112 competitive ʻi he taʻu tatau. Ko e fehuʻi ia ʻo e ʻaho ni. Ko e fehuʻi ia ʻoku tau ʻi heni ai he pō ni. Ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē te tau lava fai. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau lava, hangē ko e lea ko ē ʻa Haʻamala Vavaʻu. Tau laka ʻai e meʻa ʻoku tau lava, pea tau toki hokohoko atu ai ki he meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava. Te tau tuhu takai holo, ka ʻoku ʻikai, ko e tala ia ʻo e keimi, tala ʻo e ʻapi ni ʻoku pehē ni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo solution, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo palani ki he ngāue ni, pea ke taʻofi. Ko e naʻinaʻi ia mo e kole ki heʻetau fakafonua motuʻa, ki he ʻAkapulu ʻIunioni ʻa Tonga, CEO, kau fakamaau, tamaiki fefine, tau ʻakapulu fefine, metikolo. ʻOua te tau hangē tautolu ko hotau puleʻanga he ngaahi ʻaho ni. Ko e tala ʻo e ʻapi ni, kapau ʻoku ʻi ai haʻo palopalema, tau talanoaʻi fakalotofale. Fakafofongaʻi atu e Palesiteni ʻAkapulu ʻIunioni kae ʻumaʻā e CEO, Interim Chair ʻo Tongatapu. ʻA e ʻofa lahi kia kimoutolu. Kau kapiteni, kau pule, kae ʻumaʻā e kau faiako. Uike ʻe ua kuo ʻosi naʻe lele atu ai e motuʻa ni. Teʻeki ai ke u fiefia lahi pehē talu ʻeku ʻosi mei he maʻimoa ni. Naʻa ku lele atu ki he kiʻi mini rugby ʻa e Fasi Maʻufanga, toko 40 tupu. ʻOku teʻeki ai ke u fiefia pehē ʻeku sio ki he fanga kiʻi talēniti. ʻOku ou toki manatu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fai ai e ngāue ni. ʻOku ʻikai ke tau fai ki ha taha. Tau fai pē he ʻofa moʻoni. Ko ʻeku kole, kātoa e ngaahi kaungā ngāue ʻakapulu. Poupou. Tau vave pē ke tau tuhu ki he ʻakapulu ʻiunioni he foʻi. Ka ʻoku tau ʻilo, hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ko e palopalema taha ʻo e ʻakapulu ni he fonua, he liliu ko ē e keimi, mei he ʻosi e World Cup ʻi he 95 ʻo professional, ko e palopalema taha ia ʻa e ʻakapulu he fonua ni. Pea heʻikai ke u fanongo au ki ha taha te ne haʻu ʻo tala mai ha ʻuhinga kehe. Ko e ʻuhinga eni. ʻOku ou fiefia lahi ʻoku ʻi ai e ʻekenemi ʻa e ʻakapulu, Siosiua Taumālolo kae ʻumaʻā e ʻakapulu ʻiunioni. Nau poupouʻi ia. Hangē ko ʻeku lau ʻanenai, kiʻi leka Nuʻusila mo e kiʻi leka Tonga ni, tau ʻe 35 ki he 40 e leka Tonga ni, tau ʻe 100 ki he 40 mei he taʻu 6 ki he 19. Pea ʻikai ke toe lava ha taha ʻo convince au ke tala atu ko e palopalema eni ʻa e ʻakapulu, ʻikai. Ko e palopalema ʻa e ʻakapulu he fonua ni, ʻoku ʻikai ke tau mateuteu ke fakahoko ia. Kuo tali ʻe Fisi e founga ko ia. Ko e pole he pō ni pe ʻe lava ʻe Tonga ni ʻo tali ke tau fakahoko meʻa tatau ʻoku fai ʻe Fisi. ʻOua te tau vave ke tau tuhu. ʻOua te tau vave ke tau longoaʻa he meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava puleʻi. Tau laki ʻai eni ke maau, ʻai hotau loto fale ke maau, ko kitautolu kātoa ko ē he ʻaho ni, ka maau ia, ʻe ala mai puleʻanga. ʻOku ou fiefia lahi he sio ki he tokoni CEO ʻo e MIA, ʻOnetoto ʻAnisi, fakafofongaʻi mai e puleʻanga. ʻOku ʻikai ko e ngāue ʻa e puleʻanga ke nau ō mai ʻo fakapaʻanga e ʻakapulu. Ko ʻetau konisitūtone mo hotau tala, ko e ngāue pē ia ʻatautolu ke tau fai. Ko e last resort e ʻakapulu. Te tau kole ki ai, pe ʻikai. Ko e pole ia he pō ni, kia kitautolu kotoa. Kau ʻIkale Tahi tutuku. ʻOfa atu kia kimoutolu. Hangē ko e pole ʻa e Palesiteni ʻanenai. ʻOua ʻe siʻi liʻaki. Mou ala mai. ʻOua te tau vave tautolu, te tau kau tautolu he politiki e fonua. ʻOku ʻi ai pē ha tala hotau ʻapi. Hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo palani, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo solution ki he palopalema, ʻoua muʻa te ke lea ko hotau ʻapi. ʻOatu e ʻofa lahi kia Motuʻa Puaka, kae ʻumaʻā Fakahauvalu, non-Tongan speaking, we are delighted to have you. Tomasi Lovo, please be upstanding again. Please give a hand. He is one of Tonga's finest, Tomasi Lovo. He played for Tonga and Fiji as well. Thank you, Tomasi, for making it tonight. Ko e kole atu ki he Tongatapu, ʻofa ʻetau kau fakamaau mo ʻetau metikolo. Soni, ko e kole atu ke mou kiʻi fakatokolahi ʻetau kau fakamaau, ʻoua ʻai ke tau faʻa longoaʻa. Pea ko hono fakakātoa ʻoku pehē ni. Ko e ngāue ko ē he pō ni, ko e ngāue pē ʻoku tonu ke fai. Ko e ngāue pē ʻa kimautolu ko eni, kau ʻakapulu, ʻoku tonu ke fai. ʻOku ʻikai ko e reinvent eni ia ha meʻa, ko e ngāue pē ʻoku tonu ke fai. ʻOfa lahi atu ki heʻetau tamaiki fefine, neongo ʻoku sponsor moutolu ʻe ʻAositelēlia, kau fakaʻofoʻofa. ʻOfa ke kau e ʻEiki ʻia kimoutolu kotoa. Fakamālō lahi atu hoʻomou lava mai he pō ni. ʻOatu e fakamālō makehe kia Gustav Tonga. Tokoni ki heʻetau maimoa. Tau maʻa kātoa ʻetau kau stakeholders, tau kau partners, kau pisinisi, ka tau ʻene fiha. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke lava homau fatongia. Mei he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi palani, ko e palani ʻoku konga ua, ʻuluaki eni ke tau laki ʻai ʻetau feʻauhi ko ē ʻa Tongatapu, ua, ke mini rugby ʻa e ngaahi kalapu. Kau e tamaiki fefine he meʻa mahuʻinga taha kia kitautolu. Ke hokohoko atu hono sapoti. ʻOku ʻoatu ʻa e talamonū meia kimautolu kotoa. Fakafofongaʻi atu e Sea, CEO e ʻAkapulu ʻIunioni, kae ʻumaʻā e Tongatapu. ʻA e ʻofa kia kimoutolu kotoa, ʻofa ke kau e ʻEiki he feʻauhi he taʻu ni. ʻOku ʻi ai pē ʻetau kiʻi polokalama he fakaʻosinga taʻu ni, ko e end of the year do, prize giving ʻetau feʻauhi. Mahalo ʻoku fai ki Sune, Siulai e taʻu ni. Tau toki fakataha ai. ʻOku fakamālō atu hoʻomou lava mai he ʻaho ni, ʻofa ke kau e ʻEiki ʻia kimoutolu. ʻOfa atu. Mālō ʻEmeli. Holo pē hoʻo meʻa tama Pilinisi Tupehake. ʻOku fakafiefia maʻu pē ʻetau talanoa. Ko e sio foki ki he taimi, ʻosi miniti 12 eni pea mei he 9. Ko e taimi ʻoku hā heʻetau polokalama ko e 10. Kei toe lahi ʻaupito. Ko ia ko e faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai ha māfana, pea ʻoku hoko atu ia heni. ʻOku fakafiefia foki ʻetau fakatahataha mai ko eni, tau mātā e ngaahi fofonga, niʻihi nau faivelenga mai pea mei he kuohili, ʻa e fai ʻo ʻetau vaʻinga. Kuo aʻu mai ki he kiʻi kōmiti ko eni, ʻi heni ʻa e CEO ko ia ʻo e Tonga Rugby Union, ʻAisea ʻAholelei. Pea pehē ki he palesiteni ʻo e Tongatapu, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻanenai, Kasi Fine. Ko kinautolu ʻoku nau fai hono fuesia ʻo ʻetau ngāue, pehē ki he tauhi paʻanga, sekelitali. ʻI he feinga ke langa, ʻo feinga ke hakeakiʻi ʻa e talēniti ʻa e hako tupu e fonua. ʻO ia ʻoku fai ai ʻa e fakafetaʻi, fai ai e fakamālō. Ko e ngaahi lea fakamālō ko eni meʻa mai e tama Pilinisi. Ke fai mo ʻosi ʻa e lea ʻa ʻEpeli kae ʻafua. Ko ia kuo lava e lea ʻa ʻEpeli. Ko e hā māfana pe ʻoku fie kau mai ʻi he fai pē ʻa e maʻu meʻatokoni. Ko e hā ha taha ʻoku ne fie kau he poupou pea mo e mālō. Tā ko eni ʻoku ʻi ai e lea. Mālō ʻaupito. Ko e kole pē ke u fakatapu heni ki he tama Pilinisi, pea mo houʻeiki, pea pehē ki he ngaahi hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo talaʻofa mei he kamataʻanga ʻetau polokalama, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni. Ko e kole pē ke u fakahoko atu au, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga heni ʻoku nau pehē pe ko e hā ʻoku ou tuʻu hake ʻo fai e lea he efiafi ni. Ko hoku hingoa ko ʻOfa Lātūlangi. ʻOku ou lele mai mei Haʻapai. Nofo ʻova ʻi Haʻateiho. Pea ʻoku ʻi ai pē hoku kiʻi lakanga he ʻakapulu, ko e fakafofonga fefine au ʻo e poate ʻi he ʻakapulu, ko e fuofua taʻu eni ke mei he fili lakanga taʻu kuo ʻosi, naʻe fakangofua ai ke fakahū ha fefine ʻo kau ki he poate. Pea naʻa ku maʻu e faingamālie ko eni ke u hoko ko e fuofua mēmipa fefine ke kau atu ki he Poate ʻIunioni ʻa Tonga. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻiate au, neongo ko e toki kamata hake pē eni hono teketeke mai e ʻakapulu e fānau fefine. Ka ʻoku ou tui, ko ʻemau fakapipiki mai ko eni ki he kakai tangata, ʻoku malava ke malavalava e ngaahi meʻa hono tokoniʻi e kakai fefine ki hono teke ʻa e talēniti ʻakapulu e tamaiki fefine. Pea ko e efiafi ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga ʻeku tuʻu hake he efiafi ni, ʻoku tuʻu pē ʻo fakafofongaʻi ʻa e tamaiki fefine ʻi he fakamālō ki he Sapiunioni ʻa Tongatapu, ke ʻikai ngata pē hono tali ʻi he taʻu kuo ʻosi ke hū atu e tamaiki fefine ʻo kau ki he tunameni ko ena ʻa e Tongatapu. Ka ʻoku nau toe tokoni lahi foki hono fua e ngaahi fakamole lahi ʻi he kau atu e tamaiki fefine ki he ngaahi tunameni pehē ni. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ki he Sea ʻa Tongatapu, pehē ki he Sekelitali Tauhi Paʻanga, mo e kōmiti ko eni ʻoku nau fakalele ʻa e tunameni ko eni, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou fakahoko ʻo kau ai mo e tamaiki fefine, pea mo e fakatauange pē ʻe hokohoko atu ʻetau fengāueʻaki fakataha ki hono teke ʻa e talēniti ʻo e tamaiki fefine, he kuo mahino foki he taimi ni kuo tuʻu moʻunga e tamaiki tangata ia mo e ʻakapulu. Ka ko e fānau fefine, ʻoku kamata pē ke nau progress. Pea ko e fakamālō ia, fakamālō ki he TRU mo e CEO, pea pehē ki he Sapiunioni ko eni ʻa Tongatapu, pea pehē ki he ngaahi sponsor lalahi ko eni ʻoku ongo mai he efiafi ni, fakafiefia ʻaupito ʻetau fengāueʻaki fakataha. Mahalo ko ia pē, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Ko e palofisai, ko e ongo louʻolive ʻe ua, puleʻanga pea mo e siasi, ʻe mālohi ai ha fonua. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Tama Pilinisi Tuʻi Pulehake, ʻe ki he ʻEiki Palēmia mālōlō Tonga. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē muʻa he tala fakatapu kakato kuo kamata atu ʻaki e feohiʻanga ko eni. ʻAi, fai pē ha kiʻi lea māfana. ʻOku ʻikai ko ʻeku tuʻu atu ʻoku ou kau he kau sponsors, pe ʻoku kau ʻa e Potungāue Sipoti, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua he sponsor. Ko kimautolu ko e Potungāue ʻa e Puleʻanga ko e kau facilitators. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻamau paʻanga, ko e paʻanga ʻoku fakaivia ki he ngaahi sipoti, ko e paʻanga pē ʻa e fonua, ko hoʻomou paʻanga. ʻA ko ia ʻoku vahevahe mai ai ʻi he grant kuo vahea ʻe he patiseti lolotonga. ʻA ia ko e patiseti ia ʻa e ʻEiki Palēmia mālōlō pea mo e puleʻanga. ʻA ko ia ʻoku mau aʻu mai ki he puleʻanga ko eni, ʻoku mau hoko atu hono implement ʻa e patiseti ʻi he kuo vahea ko e grant for sports, ʻa e puleʻanga kuo fakaʻinasi ʻaki ʻa e sipoti federation ʻe 42 ʻoku ʻi he fonua ni. Pea ʻoku fakavahevahe pē ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku kole ange. ʻIkai ke mau toe ʻomai ke ʻova, ko e hā pē meʻa ʻoku kole ange he kautaha sipoti, ko ia pē ʻoku mau feinga ke fakafeau pe ke fai ha tokoni kia kinautolu. Naʻe ʻikai ke u ʻakapulu, ka naʻa ku sio ʻakapulu. Ka ʻoku lahi ʻeku faʻa ʻalu holo he vaʻinga ʻa e ʻIkale Tahi, kae pehē ki he Mate Maʻa Tonga, ko ʻetau timi netipolo, tālā. ʻOku ʻi ai e ngaahi tekiniki ʻi he sipoti, ʻoku kōmoni ai e ngaahi sipoti hono kotoa. ʻAki pē ʻeku fanongo ki he kau faiako, ʻa e ngaahi tukutuku laumea ʻoku nau faʻa ʻave ki loto ki he malaʻe, ki he taimi ʻoku fakahoko ai e vaʻinga. Pea ko e foʻi tekiniki fakavaʻinga ko ia ʻeku fanongo ki ai, ʻoku ʻiloa ko e form. Kapau ʻe ʻikai ke form lelei ʻa e timi, heʻikai ke lava ke nau kolosi he faʻahi ʻe taha. Pea kapau ʻoku toe form lelei ange ʻa e faʻahi ʻe taha, heʻikai ke lava ke aʻu ki he laine tataʻo, pe ko e kolo ʻa e timi ko ē ʻe taha. Ko e form, ʻoku ʻalu pē form ʻo aʻu ki tuʻa, ki he kau poupou. ʻOku ʻikai ke faʻa fiemālie tuʻunga mātuʻa ʻoku fakahoko fatongia hoʻomou sekitoa sipoti, te mau faʻa fanongo ki he ngaahi feʻauhi, ngaahi tournament, ʻoku ʻi ai e fehulunaki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi uesia, ʻoku toe kau motuʻa he ngaahi fehulunaki ʻi he vaʻinga. Ka ʻoku mau fiemaʻu ko e laumālie, pe ko e spirit of good games, ke nau fiefia, pea ke nau vaʻinga lelei. Ka form ʻa loto lelei, form motuʻa ʻo lelei, pea ʻoku ou tui ko e ikunaʻanga ia ʻo ha feʻauhi. ʻE kau ngaahi kalapu ʻi he houa ko eni, ʻoku fakahoko homau fatongia ke mau ʻunu atu ki ha ʻepoki, koeʻuhi kuo tau ikuna ʻa e piti ki he 2031, ke tau host ʻi Tonga ni e Pacific Games. Pea ʻoku ʻi ai e ngāue mālohi ʻoku mau teuteu he ʻaho ni, pea mo e lele atu ko eni, ʻe fetakinima mo e TASANOC, ke mau teuteu ha ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻoku ʻi ai e kapineti mavahe ʻi he māhina ko ʻEpeleli, ko e kapineti pē ia ke present ai e Potungāue Sipoti ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu ki he sipoti ki he taʻu ko eni ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he 2031. ʻOku ou tui kuo aʻu atu foki e ngaahi lipooti ki he anga ʻemau vahevahe mo ʻemau tufotufa ʻa e Grants for Sports Development ʻa e fonua ke ʻinasi ai e ngaahi sipoti hono kotoa pē. Kehe pē ʻemau tokoni ʻoku ʻave ki he TRU, pea kehe pē tokoni ʻoku ʻave ki he Sub Union ʻa Tongatapu, ʻa ia ʻoku naʻe fakahoko atu ʻanenai ange. ʻOku mau toe kau foki he hono fakaʻaiʻai ʻa e gender inequality, pea ko e women in sports, mau fiefia he lava ke ʻi ai he Sub Union ʻa e ngaahi timi fefine ʻoku nau kau atu ki he Sub Union ko eni ʻa Tongatapu. ʻOku mau fokotuʻu ha ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ki he ngaahi timi ʻakapulu ko ia he ʻotu motu, kae tatau pē mo Tongatapu ni, ʻi Hahake, pea mo Hihifo. He ʻoku mau lava fakatokangaʻi ʻa e feʻaluʻaki ʻa e fānau vaʻinga, ke ʻomai e kau Vavaʻu ʻo vaʻinga ʻi Tonga ni, haʻu e kau ʻEua ʻo vaʻinga ʻi Tonga ni, haʻu pea mo Haʻapai ʻo vaʻinga ʻi Tongatapu ni, kae siʻi liʻekina kinautolu. ʻI heʻetau teuteu ko eni ki he 2031, te mau feinga ke upgrade ʻa e ngaahi malaʻe ʻakapulu, tatau pē ʻi Leaʻaetohi, ʻe pehē foki ki Fangatongo, ʻe pehē ki Niuʻeiki ki ʻEua, pea mo Hihifo, ʻe pehē foki ki Hahake. Ke tau aʻu ki he meʻa ʻoku fakahoko ʻe Fisi mo Haʻamoa, ko e home and away. Ke haʻu ke kei hoko ai pē ʻalu ʻa timi ʻa Kolomotuʻa ʻo vaʻinga mo e timi ʻa Leimātuʻa ʻi Fangatongo. Pe ko e haʻu e timi ko ia ʻa ʻOhonua ʻEua ʻo vaʻinga pea mo e timi ko ia ʻa Haʻasini ʻi Tongatapu ni. Ka ko e ngaahi home and away games, te ne hanga toe ʻomai e ngaahi talēniti ʻoku toe lahi ange pe ʻoku puli ʻi he ngaahi ʻotu motu ke nau kau ʻi he feʻauhi. Ka ʻoku ʻikai ngata pē he ʻakapulu, kae pehē foki e ngaahi sipoti kehe, ke tau hanga ʻo fakaʻaiʻai e home and away games, ke tokoni ia ki heʻetau ngaahi fakalakalakaʻi ko ia ʻo e sipoti. Ko e talamonū atu, fakafofonga atu e ʻEiki Minisitā, Sinai Kakala Tuʻitahi, ʻoku ʻi ai e CEO Polotu Pāunga, ʻa e talamonū ki he feʻauhi ko ia ʻa e 2025, ʻa e Sub Reunion ʻa Tongatapu. Pea ko e fakaʻosi ʻaki pē, ʻoku mau fakaʻamu ke mou kai ha taimi ke mou vilo e round, pea ke mou kuata pe semi, pea ke ʻoange ki he Paʻake Teufaiva, ka ʻi heʻetau fononga atu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi palani, koeʻuhi ko e security, pe te tau lava fakahoko ha night games ʻi ha ongo timi, ke fakahoko ʻi he Paʻake Teufaiva, mo huufi ʻaki e maama foʻou kuo fokotuʻu ke lava ʻo host ai ha vaʻinga poʻuli. Tuʻa ʻofa atu. Toki pasipasi muʻa maʻa ʻOnetoto. Mālō. Mālō e tufa paʻanga, mālō e maʻu paʻanga. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ipu heni, ʻoku ʻi ai mo e sila. Ko e sila ko e komiti ʻakapulu ʻa Tongatapu. Ko e ipu, ko e State of Origin ia ʻa Tonga ni ʻi kamata he Tokonaki ko eni. Ko Hihifo ia mo Kolomotuʻa. Tau kiʻi pasipasi ki ai! Ko e meʻa ko ē ʻe hoko, fakaafeʻi kotoa kimoutolu ke mou meʻa ange ki ai. Tama pisinisi. ʻE fai e feʻauhi ko eni, mahalo ko kimoutolu naʻa mou meʻa ki he letiō, naʻe fai ai ki Tapaʻi Laini. ʻA Maliu Takai ai mo e niʻihi. ʻE fakafofonga ko Tongatapu ʻuluaki. Koeʻuhi ko e kiʻi feʻauhi ko eni ʻoku ʻamanaki fakahoko he Tokonaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi kotoa pē. Ko e State of Origin ia ʻa Tonga ni pē ia. Tau kiʻi pasipasi. Mālie he ipu ko e kotoa. Ko e ipu ia ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakaava he Tokonaki ʻena feʻauhi ko eni. Pea ʻe hoko atu kapau e vilo ko eni, e round robin ko eni ko e ʻakapulu, ʻoku ʻi ai haʻana toe fepaki ai, ʻe lau mo ia. Ko e taha ia ʻo ʻena feʻauhi. ʻA ia ko e fitau ai ʻe tolu. ʻA e feʻauhi ko eni ʻoku fai ʻe Kolomotuʻa pea mo Hihifo. Fakaafeʻi kotoa pē kimoutolu ko eni ʻoku mou ʻi loto ni he ʻaho ni. Faingamālie meʻa ange. Vakai ki he tau mahuʻinga ko eni. Ko e ongo timi fuoloa eni. Talu hono fakaava he 1921 ʻo e ʻakapulu ʻIunioni mo hono pukepuke mai ai he ongo timi ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻa e feʻauhi ʻakapulu ʻa Tongatapu. Mālie Hihifo mo Kolomotuʻa. Kuo hā lea, kei ʻatā pē ʻa e maika teʻeki ke fakakakato ʻetau lea fakaʻosi. Mālō. Mālō hoʻomou kei meʻa mai, ko e fakamafola ʻo e efiafi ni. ʻA ia ʻoku tau kei ʻi heni ai ʻi Likuʻalofa ʻi he polokalama makehe pea mo e ngaahi kalapu ʻiunioni ko ia ʻa Tongatapu. Ka ko e polokalama fakalūkufua ko e teuteu ko ia ʻo e kamata e toʻu vaʻinga 2025. Pea hangē pē ko ē ʻoku mou meʻa ki ai, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi polokalama kehekehe pē kuo tānaki ki ai. Hangē ko e polokalama ʻetau fānau, ko e ipu ko eni ʻa e pataloni ʻa Kolomotuʻa mo Hihifo. Tānaki ia ki heʻetau ipu ʻa e feʻauhi ko ia ʻa Tongatapu ki he 2025. ʻE fakamafola e efiafi ni mou meʻa mai heʻetau lea mo e ʻata, ko ʻetau Facebook, mou meʻa mai pē ki he ngaahi ʻata, ko e kātoanga fiefia eni ʻoku fakahoko ʻi Likuʻalofa. Pea ko e nāunau pē ia pea mo e tōʻonga Likuʻalofa. Ko e ngaahi feituʻu foki ia ʻoku fai ai e ngaahi fakafiefia. Pea ʻoku pehē pē ʻa e kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Ka ko ʻetau fononga foki ki he aofangatuku e polokalama kuo kakato e ngaahi lea ia. Hangē pē ʻoku mou meʻa ki he fakaafe, ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi lea māfana ʻe toe fakahoko pea tau kau fakataha ai. Ka ko hono moʻoni ko e polokalama kuo faingamālie e polokalama ia. Kuo tau fononga mai tautolu ʻi he kanoloto pea mo e uho ʻo e polokalama ʻi he ngaahi fatongia kuo fakahoko. Teuteu e toʻu vaʻinga ʻo e 2025 ʻa e ngaahi kalapu ʻa Tongatapu. Kau mou meʻa mai pē ngaahi ʻotu motu, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, ʻo Tongatapu eni ʻoku tala kātoanga ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ha toe tala kātoanga mei motu, mei Tautahi, ʻoku ʻatā pē. Hangē ko ia kuo tau fononga mo ia ʻi he houa ni. Kapau mou meʻa mai heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom, 87.5 Broadcasting. Ko e fiefia ia ʻoku fakahoko atu mei heni, mei Likuʻalofa. Ka ko hono kātoanga ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he polokalama ʻo e houa ni. Fakamālō atu hoʻomou kei meʻa mai. Fakamālō atu ʻi heʻetau fononga. Hangē ko e tuʻu ko ē ʻetau ngaahi tafaʻaki ʻoku nau poupoua mo tokonia e polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e ngaahi kalapu ko ia ʻa Tongatapu. Hangē ko ena naʻe fakahoko ʻe he MC ʻo e efiafi ni e talamai, ko e sponsor ena, ʻEpeli Taione pea mo Gustav Tonga. Kei meʻa e tama fakahū ki tuʻa. Ka ʻoku ʻamanaki ke ne fakaʻamu pē ke lava ke meʻa atu kiate kimoutolu ʻi he pō ko eni. Tau kiʻi pasipasi mai. Tama Pipisi, tama Pipisi. Mālō. Naʻe ʻikai ke ha ʻamanaki ke fai ha lea he pō ni. Kae tuku muʻa ke u tuku ha fakatapu. Tapu mo e Taʻehāmai. Tapu mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono. Mamae Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tuku atu ʻa e fakatapu ki he tangataʻeiki Palēmia Mālōlō, Huʻakavameiliku. Tapu pea mo e moutolu naʻe muʻaki e maʻimoa. Tapu pea mo moutolu ʻoku mou molomolomuivaʻe atu ki he maʻimoa. Kole pē fakatulou atu kiate kimoutolu hono kotoa, kae tuku mai ha faingamālie ke fai ha kiʻi lea. Kimuʻa pea fai e lea, ʻoku ou kole atu ki he kau fakafofonga ko eni ʻa Kolofoʻou ke mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Mālō. ʻIkai ke u talanoa atu au ʻi he ʻakapulu, taha naʻa ku ʻakapulu au. Naʻe ngata pē ʻeku ʻakapulu ʻaku ʻi heʻeku form 4. Taimi ia naʻe mapake ai ko ē, naʻe ʻoua kinisiliti fotu mo meʻa, tuʻu tau ki Kolofoʻou, ʻo fokotuʻu e timi pea kole mai ke u ʻalu ʻo pataloni ai. Pea ko ʻeku luelue atu ki he ako mei Fanga, ʻoku ʻikai ke kakato e timi ako ʻa Fanga, ʻa ia ko e tau mahalo mo Kolonga ke hū ko ē kalasi ʻuluaki. ʻO na ui mai, haʻu ai pē ʻo fakakakato e timi. Ko e meʻa pē naʻe hao ai ko e mau ʻuluaki sikalamu pē, tā ko ē ʻoku mau hū ʻa mautolu ʻe tolu. Ngū, meʻa atu ki tuʻa ki he fakalāngilangi pē mei ai. Ka naʻa mau mālohi mautolu, naʻe ʻosi pē taʻu ʻe taha Fanga pea mau kalasi ʻuluaki leva. Hoko atu e ʻakapulu ko eni ko ē he ʻapiako. Naʻe mei malava pē meʻa ia ka naʻe taimi ko ē kei tō lalo ia ko ē timi ko eni ʻa Tonga Hai. Ko e maʻu pē mau foʻi mālohi. Taki mautolu ia Huʻakavameiliku, maʻu mautolu hiva kelioki. Falaite pē ko ia. ʻA ia naʻe mei sai pē ʻeku kau he ʻakapulu ka ko e kovi e hū mei ko ē mei tafaʻaki. ʻA ia ko ʻeku lave ʻanenai, ʻikai ke u talanoa au ki he ʻakapulu, taha naʻe ʻi ai haku meʻa ke lava he ʻakapulu. Ka te u talanoa au ia ki he ʻū tefitoʻi meʻa, mo e ʻū makatuʻunga ko eni ko ē, ʻoku ne pukepuke ʻakapulu. ʻIkai ke fuʻu ha kehekehe ia pea mo e Koula ko eni ko e fonua ni. Ko e ngāue fakataha, ko e loto toʻa, mamahiʻi meʻa, tauhi vā. Pea ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō kia moutolu ko eni ʻoku mou kei poupou ki he sipoti, ki he vaʻinga ko eni. Kau pē eni he meʻa ke toko ono poupou. ʻA e ngaahi meʻa ko eni ko ē naʻe langa ʻaki e fonua ko eni. Kuo lahi foki ʻa e folau atu ki muli, pea lahi e tokanga ki he kau vaʻinga ko ē ʻi muli. Ka ko e hangē ko e lau, ko e koloa mahuʻinga taha ʻa Tonga, ko e tangata Tonga, ko e fefine Tonga. Tau toki movete atu pē tautolu ia ko e ō toutai. Ka ʻoku ou tui, ʻikai pē ke ʻi ai ha taha Tonga ʻe tatau mo ha taha Tonga naʻe tupu ʻi Tonga. ʻOatu e talamonū ki he kau vaʻinga, ʻofa ke mou maʻu ha toʻu vaʻinga fiefia, monūʻia, pea mo e ikuna. Talamonū atu ki he kau ʻōfisiale, ki he fakalele polokalama ko eni ʻoku fai. Kia tautolu ko eni ʻoku pasipasi, talamonū atu ki hoʻomou peni mo ʻetau sieke. Ko hono tokoniʻi ia ʻetau kiʻi meʻa ko eni ʻoku lele. Kapau ko ha ngaahi tokoni laka ange ki Kolofoʻou, ko ʻemau toki kamata hake eni. Fanongo ʻanenai naʻe pehē, ko e paʻanga ʻoku ne fakatupu ʻa e loto lahi. Ko e loto lahi ʻoku maʻu ai e paʻanga. He ko e timi ko ē ʻa Kolofoʻou ia naʻe langa ki he hopi. Pau ʻilo lelei pē he kau Kolofoʻou. Ka naʻe maʻu pē loto lahi ʻa Kolofoʻou. Pea ko e 90, he tupu hake ko e 90 tupu siʻi. Naʻe haʻu pē ʻa Kolofoʻou ia he taʻu kotoa. Talamonū atu, ʻofa atu, mālō. Mālō ʻaupito, ʻikai ke toe fakalōloa. Tuku ange e faingamālie ko eni ki he lea fakamālō. Fakakakato atu ia mo fakahoko atu ʻe Siokai Motuʻapuaka. Pea ka lava pē ia, kole ki he faifekau ʻa e Kōmiti ʻAkapulu Tongatapu, Sekelitali Pili Tofavaha, ke ne fai ha lotu. Ko ia ko e talitali, Siokai Motuʻapuaka, pea mei he kau tau fakafonua motuʻa. Mālō. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hūfaki. ʻAtā mo e motuʻa ni ke fata fakahohaʻa. Tapu ki he ʻAfio ʻe Taʻahāmai. Tapu ki Heʻene ʻAfifio, Tupou Ono, Taʻahine Kuini mo hona fale. Tapu atu ki he Fakalangilangi, Tama Tuʻi Pelehake mo houʻeiki. Tapu atu ki he Palēmia mālōlō, ʻoatu ʻene fakatapu mavahe. Ngaahi kalapu, mo e ngaahi kōmiti, kau kapiteni, ko e sea mo e palesiteni ʻo e Tongatapu, mo kimoutolu ʻoku lava he pō ni. Mou kātaki pē fakalōloa. Ko e kiʻi talanoa ngutu tamulea pē eni ki he Fakalangilangi. Tama, ke meaʻi pē koe ko e ʻeiki naʻe kapiteni heʻemau timi he 179. Mau lele mai pē mautolu ko eni, pea ʻoku ou fakamālō atu. ʻO afeʻi Taulalo, ka ke afea mai he efiafi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea moʻua. Fakafofongaʻi atu ai pē ʻa e kautau fakafonua, ʻEne ʻAfio, Leveleva e Malanga Kautau atu. Kole fakamolemole atu, teʻeki ke fai ʻetau fāmili tuku he efiafi ni. Tuku pē ke u fakakakato atu ko e lea fakamālō ia ʻa e kau holomuʻa ʻo e ʻakapulu ʻo hotau fonua, pea mo e fakafofonga atu e fonua. Tuku muʻa ke u fakafofonga atu, hoku lakanga ko e sekelitali e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tongatapu, ke u fakafofonga atu e fakamālō ʻa e kōmiti. Ke aʻu atu homau leʻo. Fie fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, hono ʻomai e ʻaho ko eni, hangē ko e lave ʻa e kau lea kimuʻa, foʻou e kiʻi fokotuʻutuʻu ʻo e taʻu ni. Pea ko e fakakaukau pē ia ke tau haʻu ha kiʻi ʻātakai foʻou. Pea fai ha kiʻi polokalama foʻou mo e anga maheni. Tau anga pē, tau vale pē ko ʻetau ʻakapulu, pea vale pē ko ʻetau ʻosi. Ka ʻikai ʻi ai ha fakaʻilonga. Lave ko e sponsor, ʻe ʻi ai pē ʻaho pehē ni he ʻosi ʻetau feʻauhi, te tau fakaʻosi ki ai. Pea ko e fakakaukau, ʻe fakamālō lahi atu Tama Pilinisi, ʻo afea, ngali houʻeiki sia e kiʻi sangasanga ko eni, koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai. Pea naʻa mau fakalokua pehē ni, lau pē he kimautolu ko homau kiʻi moana pē eni. Taʻe ʻi ai, ko e lau ia hotau fonua. Poupou e houʻeiki pea Haʻapai mo e tuʻi, ko ʻetau kakato ia. Ko e fakakoloa ia e efiafi ni. Fakaʻapaʻapa lahi atu ʻEiki Palēmia Mālōlō, kae ʻumaʻā e Tokoni CEO. Fakahauvalu kae ʻumaʻā e Soakai, kau holomuʻa e ʻakapulu. Mau fakaʻapaʻapa lahi, ko homau tuʻa kimoutolu. Taimi pē ʻoku mau fai ai e feinga, ʻikai ke ʻi ai ha ivi e tuʻunga mātuʻa ko eni, ʻikai ke ʻi ai haʻamau vāhenga, pe ko ha meʻa ke fakamanako ʻaki ʻemau mateke, ko e fili pē kimoutolu kimautolu. Mau maʻu fai, taʻe ʻi ai ha sēniti, pea ʻoku mau falala atu kiate kimoutolu homau tuʻa, ko homau falalaʻanga kimoutolu. Taimi ʻoku mau fou atu ai he ngaahi ʻōfisi ʻoku ʻikai haʻamau leʻo, ko homau mālohinga kimoutolu. Pea fakamālō lahi atu hoʻomou tuʻu mai he efiafi ni ke poupou koeʻuhi ko e talēniti ʻetau fānau. Fakamālō lahi atu ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, kau fakamaau, kau metikolo, hā pē tafaʻaki. Mou sio mai he lele holo he Tokonaki e feinga ʻetau kiʻi feʻauhi ke lava. Taʻu ni hangē kuo poupou e feʻauhi, ʻasi mai kau tangata, fakamālō lahi. Pea ʻikai ke tau toe nofo tautolu ke tau toe ʻēpeli kae ʻumaʻā Gustaf. ʻIkai toe ʻi ai ha taha foʻou, ko e kau tangata pē naʻa nau mate he ʻakapulu. Pea ko e lau ko ē pehē ko e ʻakapulu ko e tōʻonga moʻui. Mai ʻikai feʻunga ʻi Tonga ni, ʻave ʻakafonua ʻo ʻai ʻenau sēniti. ʻOmai ki Tonga ni ko e ʻakapulu ko hotau foʻi mafu ia, ko hotau loto ia. Hangē ko e meʻa ʻa e Tama Pilinisi, ko e ʻofa fonua moʻoni ha kakai ʻoku nau fie mate, kae lava maʻanu e maʻimoa ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, kau ngaahi kalapu, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga timi fefine. Fakamālō lahi atu. ʻIkai ʻi ai ha kōmiti ia, ʻikai ʻi ai ha kau tau fakafonua tutuku ia, koeʻuhi ko e kau vaʻinga lolotonga. Kimoutolu ko e kahaʻu kimoutolu e fonua. Tau sio ha meʻa ʻoku lava he soka. ʻOku teʻeki ʻalu ha taha ia ʻo moʻui e soka ʻi māmani. Pea neongo e teketekeʻi holo ʻetau kiʻi maʻimoa ʻakapulu ko eni, hangē ʻoku politiki mo e hā, ka ko e tānaki e lau miliona ʻi Tonga ni mei he ʻakapulu ʻataʻatā pē. Pea pehē ke tau taʻenofonoa kae fēfē hako tupu e fonua. Tau ʻofa he maʻimoa ko eni, pea ko ʻetau lotu fai fakakaukau. Tau ō maʻu pē Tokonaki ʻo kole ki ʻAtele, Toloa, ngaahi malaʻe ke tau fai ʻetau feʻauhi. Ha meʻa ʻoku lava he soka, ka ʻikai ke tau lava ʻe tautolu. Fai fokotuʻutuʻu mo e palani. Naʻe ʻosi tali pē ʻe heʻene ʻAfio. Pea ʻoange mai mo hono kelekele ke fai ai ke langa ʻetau malaʻe. Pea ko e meʻa ʻoku tuʻu mo nonofo pea fakakaukau e kōmiti ko eni ke tau teke. Ke lava e fakakaukau ko eni, tau tukuakiʻi tautolu ʻi Kaletahi mo e foʻi, ka ʻoku ʻikai ke tau foki tautolu ki lalo ki he kamataʻanga mo e fakavaʻe ʻakapulu. Tau feinga ke maʻu ʻa ʻolunga kae fēfē ʻa lalo, ke tātāpuni e ngaahi meʻa, mo e ngaahi fiemaʻu ʻi he ʻakapulu ʻo hotau fonua. Pea ko ʻetau lotu ia kau tangata, fakamālō lahi, fakamālō lahi ki he CEO, ʻo e ʻakapulu, poupou mai, ngaahi meʻa lahi. Heʻikai pē tukuange ʻetau lotu, ko ʻetau mataʻikoloa pē ia ʻo e fonua ko eni. ʻIkai ko e paʻanga, ʻikai ko ha mafai, meʻa pē taha naʻa tau tupu hake ai, ko ʻetau lotu. Pea ko ʻetau lotu pē ia mo ʻetau fakaʻamu, ʻe hoko pehē hangē ko e fakakaukau mo e meʻa ʻoku pole ki ai e kau tangata ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fakaʻamu te tau kamata ha feʻauhi lelei he kamata he uike kahaʻu na. Pea ʻoku ou poupou atu pea mo e talamonū atu ki he ngaahi timi kotoa pē ʻoku mou teuteu ke fakaava ʻetau feʻauhi. ʻOku ou tui ko e polokalama fakaava te tau fai he uike kahaʻu na. Pea ʻoku ou kole pē au ia heni. Meʻa heni e tama pilinisi. Neongo ʻe toki fakakakato e tohi ki ai. Kole atu tama pilinisi. Meʻa mai ʻo fakaava e toʻu ʻakapulu ʻa e vāhenga Tongatapu he taʻu ni, he uike kahaʻu. Pea ko e kiʻi lea fakamālō ʻoku ou fai. Fakamolemole atu kapau ʻoku mou hālofia ki he konga meʻatokoni hamu ne teuteu he kau tangata. ʻIkai mahuʻinga ki he konga meʻatokoni ia, mahuʻinga ʻa e ʻofa, mahuʻinga hotau loto, ʻe fie kau mai koeʻuhi ke langa hake maʻimoa ko eni. Tau lotu. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e lākai e fatongia mamafa ʻi he efiafi ko eni. Pea ko ʻemau lea pē ia, mālō hoʻo kei kātaki kimautolu ʻo tuku ha ngāue ke mau fai. Ka mau fakaʻamu pē ʻoku hounga pea taau ke ʻaonga ho ivi naʻe ngāue mai kiate kimautolu. Kapau ko hoʻo ʻi ē kuo mau kamata ngāue ai, ʻofa ke faifai atu pē fonu homau ngaahi ʻatamai. Mālō pē maʻu tulutani ia ʻEiki. Ka ʻoku mau fiemaʻu ʻa moana. Mau fakafetaʻi atu pē kuo mau tuku ki mui ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ʻo e efiafi ni. Mau fakamālō lahi atu ki he tataki naʻe fai ho Laumālie maʻa kimautolu. Mau kole fakamolemole, ka ʻoku mau ʻova atu e feohi mo e tukuhua ʻoku mau fai. Ko ʻemau lotu pē ia ʻoua naʻa ke liʻaki kimautolu. ʻOua naʻa ke siʻaki ho fofonga meiate kimautolu. Hanga ai fofonga mai ʻo tali ʻemau ngaahi kole. Ongoʻi ʻemau tautapa, pea ke tali ʻemau lotu. Ko e kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia mo kimautolu he efiafi ni ʻo ʻoua hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e fakakakato ia ʻo e fatongia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito, ko ena kuo tau lava. Moʻoni e lea ko ē. Mou meʻa atu ā pea mo e ʻEiki. Tokanga ki hoʻomou foki. Ko ia, ko e kakato ia ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, kuo tau fononga mai ai he fakamafola makehe ʻi heni mo e 87.5 FM, ko e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tongatapu, fakamālō kia ʻEpeli Taione, pehē foki kia Gustav Tonga. Ko e ongo fuʻu sponsor paipa ia ʻoku tau kau fakataha ai. Meʻa heni e Tama Pilinisi Tuʻipelehake, pea mo e polokalama ʻo e efiafi ni, tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ʻo e polokalama fakamafola ʻo e houa ni. ʻA ia, kau fai fatongia atu mei Likuʻalofa he efiafi ni. ʻOku ʻi heni ʻa Fuata Levu Tuʻifua. Pehē foki kia ʻAlipate Kisina Junior. Pehē foki pea mo Mesake Fahamokioa. ʻOku ʻi ai pea mo Uepi Lea Junior. Pea mo Alexander Takafua, ʻo ʻetau fai fatongia ē mei he Likuʻalofa. Mesake Fahamokioa ʻoku ne tokangaʻi mai ʻetau ongo. Kapau naʻa mou fanongo mai ki he ongo ki motumotu, Mesake Fahamokioa ʻoku ʻi ai. Kapau naʻa mou kiʻi sio mai ki heʻetau ʻatā motumotu, ko ʻAlipate ia ʻoku ʻi ai. Ko e kakato ʻetau polokalama he efiafi ni, ko Meliela Mana. Ō meʻa.